Syalom, mejuah-juah man banta kekelengen Tuhan, khususna ngawan perpulungen GBKP Berastagi Kota. Jumpa kita i bas live YouTube GBKP Berastagi Kota, i bas ngikuti PJJ i bas berngi si sendah. Enggo metedeh kal ateta guna pulung ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Tapi i bas pandemi COVID-19 enda, kita ibatasi denga i bas dalanta jumpa. Totota gelah Tuhan banci pedas ndungi COVID-19 enda, janah kita pe tetap lit i bas lindungen Tuhan. Kami si ertugas i bas berngi si sendah, aku Diaken Nande Alwin Beru Ginting, bage pe pendetata, Pendeta Runggunta, Pendeta Neltiana Beru Sembiring, bage pe tim musik, ngatakenca man banta ngawan ni perpulungen, salam sehat man banta, tetap sipatuhi protokol kesehatan. E maka sibenaken perpulungen jabu-jabunta, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 281 ayat 1 seh 2. Sipindo gegeh man Tuhan, sipebulat ukurta, ertoto kita. Ipuji kami Kam, o Dibata si mulia, Bapa si dem keleng ate, Bapa si engkelengi kegeluhen kami, Bapa si nebusi kami i bas dosa-dosa kami. Igejapken kami, o Tuhan, kekelengenNdu i bas geluh kami. I bas paksa enda lit kami i bas keadaan sehat ras mejuah-juah. E maka Tuhan, i bas berngi si sendah, ate kami, o Tuhan, mengikuti kebaktin perpulungen jabu-jabu i bas live YouTube GBKP Berastagi Kota. Mindo kami, o Bapa, KesahNdu si Badia, si ngkuasai kami, o Tuhan, bage pe ngawan perpulungen Tuhan, si mengikuti live enda i bas jabuna sekalak-sekalak. Bage pe, o Bapa, alat-alat teknologi si ipakeken kami pe, o Tuhan, i bas ibadah enda, tetap Tuhan si ngkuasaisa. Gelah kata ibegiken kami, kami man banci idalanken kami i bas kegeluhen kami. Man pendeta kami pe Tuhan, bage pe man kami kemahenNdu Bapa, lit i bas keterbatasen. E maka Tuhan, Kam si memperlengkapi kami, o Bapa, gelah ibadah enda pe Tuhan, banci Kam saja tetap ipuji kami. I bas AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Kekelengen Tuhan, tema si seh man banta i bas perpulungen jabu-jabunta i bas berngi si sendah, e mekapken, sehken kekelengen, si ibuat i bas 1 Johanes 4 ayat 16b seh 21, si ikawitken ku bas penjemaaten unit diakoni. Sinen Pustaka Si Badiata, 1 Johanes 4 ayat 16b seh ku ayat 21, bagenda nina Kata Tuhan. Dibata kekelengen kap, janah ise si erkeleng ate, ia ringan i bas Dibata, janah Dibata ringan i bas ia. Kekelengen e ibahan jadi serta i bas kita, gelah kita la mbiar jumpa ras Dibata i bas wari pengadilen. Kita la mbiar sebab kegeluhenta i bas doni enda bali kap ras kegeluhen Kristus, sangana Ia i doni enda denga. I bas keleng ate Ia lit, iulihi kami, i bas keleng ate la lit kebiaren, kekelengen si serta erbahanca kita lanai mbiar. Ukumen nge si erbahanca turah kebiaren. E maka kalak si mbiar denga, e tandana lenga lit i bas ia keleng ate si serta. Kita engkelengi, sebab leben Ia engkelengi kita. Adi lit kalak si ngatakenca maka keleng atena Dibata, tapi nembeh atena man seninana, kalak si bage perguak. Sebab kalak si la engkelengi seninana si iidahna, labo tuhu ia engkelengi Dibata si la idahna. Enda me perentah si enggo sialoken i bas Kristus. Ise si engkelengi Dibata, arus maka ikelengina pe seninana. Sehna i jenda. Kekelengen ni Tuhan, sitik ibelasken kami i jenda. Tema si seh man banta i bas berngi si sendah e mekapken sehken kekelengen. Sieteh maka kekelengen e me palas kalak si tek man Dibata. Adi bahasa Indonesia ikataken kekelengen e, e me kasih. Dibata adalah kasih. Dibata ulu kekelengen. Kita enda anak-anak Dibata. Jadi, adi kita anak-anak Dibata, selaku kita anak-anak Dibata, uga kin sipat-sipat Dibata e si dem alu kekelengen, e me tugasta, jadi usihenta, gelahna kekelengen si enggo sialoken kita e la ngadi bas kita saja, tapi pe banci ialoken kalak si deban, banci lit nanamna man kalak si deban. Megati kal kita i bas pertotonta, si pindo man Tuhan, si mehulina kal pasu-pasu, kesehaten, kiniliten si bas kita. Tetapi i bas kenyataenna, kita lenga bo ngelakoken kai si mehulina man Tuhan. Khususna i bas temanta berngi si sendah, i bas kita nehken kekelengen. Minggu enda i bas gerejanta, ibahan me minggu uga engkelengi alu tutus, uga kita nehken kekelengen alu payo. Palasna e me kapken Dibata si dem alu kekelengen. Adi kita sebagai manusia, sipatta engkelengi lit batasenna, lit ateta balasenna ku kalak si enggo siekelengi. Tapi Dibata la bage kekelengen Tuhan. Dibata engkelengi kita alu ngasamken AnakNa si Tonggal, Tuhan Yesus, guna nebusi kita. Kekelengen e enggo leben sialoken, janah kekelengen e me tugasta, kewajibenta sebagai anak-anak Tuhan guna mbagikenca man kalak si deban. Adi siidah si oge i bas Johanes 3 ayat 16, uga Dibata mereken jaminen man banta i bas AnakNa Yesus jadi penebus dosanta, gelah kita kalak si tek man Tuhan la bene, tapi dat kegeluhen si tuhu-tuhu. I bas bahan PJJ-nta berngi si sendah, ipersingeti kita, uga kin kita nehken kekelengen, khususna i bas jabuta lebe sekalak-sekalak. Kekelengen Tuhan i bas jabuta, kita sebagai bapa, sebagai nande, sebagai anak-anak, sicidahken me uga kita nehken kekelengen, baik i bas bahasa, baik i bas tingkah lakuta i tengah-tengah jabu, gelah min anak-anak pe i tengah jabu banci ngidah uga kin kekelengen si tuhu-tuhu si banci ipakekenna ka ku sekelewetna. E maka uga ka kita nehken kekelengen i bas kita perpulungen. Gegeh si lit i bas kita tentu beda-beda. I jenda sipindo gegeh man Tuhan. Apai kita si megegeh, elah kita nampati si la megegeh. Gelahna pasu-pasu Tuhan si lit bas kita e, la ngadi bas kita saja, tapi pe banci inanami teman-teman si sada kinitekenta, bage pe kade-kadeta si membutuhken penampat. Kekelengen enda lit min nanamna man kalak si deban. I bas kita mungkin adi kita enggo nehken kekelengen, pasti lit pengorbanen i bas kita, baik e i bas ekonomi, i bas sen, i bas waktu. Tapi si enda si aloken kita, teklah kita. Adi kita enggo nehken kekelengen, Tuhan pasti membalasnya melalui kalak si deban man banta. Ula si antan kita nehken kekelengen, ula si batasi kita nehken kekelengen, tapi tetaplah kita peka, peduli kita man sekelewetta, gelahna pasu-pasu Tuhan e pe la ngadi, tetap banci sibagiken ku sekelewetta. Adi i bas masa pandemi COVID-19 enda, tentu kita sangat dibatasi uga kita banci nehken kekelengen. Tapi enda kekelengen Tuhan, ula kal ngadi kekelengen e silakoken, tetaplah kita semangat. Sebab uga ninta ndahi kekelengenta si sangana sakit, uga ninta ndahi kekelengenta si sangana menghadapi kemalangen. Amin la gia banci sidahi alu pedempak ayo, lit ka alat teknologi si banci sipakeken, banci ia siteleponi, banci ia sikuatken, janah i babo si e ula kita lupa, sibaba ia i bas totota sekalak-sekalak, sebab i bas totota nge banci kita mindo penampat, mindo pengendesen man Tuhan Dibatanta. Jadi, i bas masa COVID-19 enda pe, aminna lit kesusahen i bas kita, ekonomita susah, lit kita i bas pendahinta pe melala i-PHK, tapi enda ula ngadi kinitekenta, tetaplah kita paguh man Tuhan, tetaplah banci sisehken kekelengen man sekelewetta. Kami pe enda ngenca banci si ipeseh kami, itambahi pendetanta, Pendeta Runggunta, sope lenga itambahi pendetanta, sipuji Tuhan i bas kitab Ende-endenta 177 ayat 1 bage pe 2. Kataken kami man diaken kami, si enggo mereken kesempaten man kami guna nuriken tole nari kerna bahan perpulungen jabu-jabuta kekelengen Tuhan, sehken kekelengen 1 Johanes 4 ayat 16b seh 21. Salam sehat man banta kerina, kam si kelengi kami. Jadi bas kesempaten enda, i bas kawitenna ras penjemaaten unit diakonia. Jadi enda erkawiten ka ras bahan khotbah mingguta kerna uga kita ncidahken keleng ate man kerina unit pelayanan diakonia untuk penyandang disabilitas, untuk anak melumang, panti asuhen, bage pe orang tua sejahtera. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Si pegermetken kami, e me kap ayat 17. Kekelengen e ibahan jadi serta i bas kita, gelah kita la mbiar jumpa ras Dibata i bas wari pengadilen. Ituriken diakenta ndai maka Dibata e kekelengen kap. Adi pernah iogendu ntah pe idengkehkenndu sada lagu, Allah itu adalah kasih. Kasih e nina i bas ayat 17, erbanca kita la mbiar. Adi kapndu kasih e erbanca kita la mbiar, kenapa kita tidak memelihara kasih? Sebab senina ras turang, dalam situasita genduari, kai pe banci jadi kebiaren man banta. Tapi kasih si ibereken Tuhan arah kematen AnakNa Tuhan Yesus Kristus justru menjauhkan kita dari segala ketakutan. Kai erbanca kita mbiar? Sudah pasti pandemi COVID-19, mbiar kita. Mbiar kita, anak-anakta di luar batas pergaulenna. Berkat kita ndahi kade-kadeta nguta-nguta, e pe banci kita mbiar nadingken rumahta, ntah bene kari barang-barangku teta. Bahkan ketika kita gawah-gawah pe naik kendaraan banci kang je reh kebiaren, ntah kecelakaan nge kari kami. Ertina senina ras turang, hidup kita tidak terlepas dari segala ancaman, tapi nina Yesus sekalenda, nina bas 1 Johanes, itulisken e me kap kai. Adi ringan kekelengen e kita jadi serta, janah ketakutan itu hilang. Ketakutan itu hilang. E maka lanai bo perlu itakutken kai pe, ma bage diaken kami? Ya, Pendeta. La perlu itakutken, mbiar sisekolahken anakta ku Medan, mbiar ka kari bagenda rusuh-rusuh, uga ka nge teta. Sitadingken pe jenda usahata, mbiar ka kita. Jadi kam labo lit ingan si damai adi i bas doni, tapi paling tidak kasih Kristus e hidup i bas kita, sebab Allah itu adalah kasih. Jadi uga kita merefleksikenca kekelengen Tuhan, encidahken keleng ate untuk penjematen unit diakonia. Adi sitatap kapndu kalak si la ernahe, lit naheta, la kin kapndu berdecak syukur nge kita, bibit diaken kami, ih, bujur Tuhan, naheku. Bujur ninta ma bage kapndu. Bage, Pendeta. Kam gia pajak ah, idahndu kapndu kalak erbelanja tah erciken-ciken atau kalak pentang rende. Gua perasaanndu? Ih, bas pusuhku mekuah keleng ate, Pendeta, tapi kukataken man Tuhan, terima kasih Tuhan, saya masih dapat hidup sampai saat ini dengan keadaan yang Tuhan sehatkan. Erpengidah kita, ue, bage kapndu, ia gedang-gedang dalan kari tegu temanna, pentang ia nina, mindo-mindo sen. Me beruntung denga kal kapndu kita kekelengen Tuhan. E maka Matius 22 ayat 37 sampai 39 jelas bas bimbingen PJJ-ta pe katakenna, sehken kekelengen e, kai kin kekelengen e, kai tugasta sebagai anak-anak Tuhan. Ipedahken Yesus dalam Matius, kelengi Tuhan Dibatandu asa ukurndu lit, ras kelengi temanndu manusia bagi engkelengi dirindu jine. Berarti adi melihe siakap, pasti sigejapken kalak pe melihe. Melihe. E maka kerja-kerja dek kam labo sikeriken man banta. Nin lebe serseri lebe kerina. Anak beru pudin pe labo dalih. Sebab sigejapken kita harus ula erbahan juru kerja. Iya. Tapi adi kita ngenca siukurken, ia ah, ia kadena pe kari mancing, la pe man lo dalih ninta, berarti langa nggeluh kasih e i bas kita. Jadi kekelengen Tuhan, kasih itu hidup di dalam kita, janah iturikenna ndai, i bas keleng ate ayat 10, la lit kebiaren. Kekelengen e erbanca kita lanai mbiar, bahkan maut. Bas pengakun kinitekenta kai nina diaken kami, kematen pe italukenna. Kitab Ende-endenta pe ngatakenca, enggo talu kematen. Jadi kai nari kebiarenta senina ras turang? Adi perik ka pe kakndu banci pake Tuhan ngembahken nakan Elia. Lima roti dua ikan pe kapndu riba iba kang erkiteken doa yang luar biasa. Segenggam minang, sedikit tepung, si totoken Elia ras diberu balu-balu, banci riba iba. Kai kebiarenta nehken kekelengen si cenderung, adi kita memberi, kecenderungen berpikirta lit pasti si ura. Jadi marilah kekelengen Tuhan. Jawapenna ayat 19 sebagai komitmenta. Kita ikelengi erkiteken kita leben enggo ngaloken kekelengen. Ma bage, mate Yesus guna juru nyelamatken kita. Kita ngaloken kekelengen. Adi lit kalak si ngatakenca maka keleng atena Dibatana tapi nembeh atena man seninana, kalak si bage perguak, pas, berbohong. Jadi keleng ateku Dibata, bagi Matius 22 ndai, kelengi teman manusia, kelengi Dibata bagi dirindu jine, tidak ada permusuhan, bahkan imbang-imbangta pe harus sitotoken. Sabap kalak si la engkelengi senina si idahna labo tehu ikelengi Dibata, engkelengi Dibata si la idahna. Enggo ka pasti sinergi ya. Si idah e pe la terkelengindu. Apa ka si la idah? Apalagi ka si la idah. Si idah e kin pe labo terkelengi kita. Si idah e pe la terkelengi kita. Apalagi yang tidak nampak. Si nampak genduari secara unit e mekap Alpa Omega. Panti Asuhen Gelora Kasih, Orang Tua Sejahtera PPOS. E si lit i bas gerejata. Dung e turikenna Komisi HIV AIDS, lit rumah singgahta. E rusur kal butuh penampat untuk nampati rumah singgah HIV AIDS. Yayasan Ate Keleng, Yayasan Kesehatan GBKP terlebih bas pandemi enda. Adi la kita sitopang-topangen, adi la kita saling menguatken GBKP, perpulungen bas jabu, kita kalah ibahan pandemi enda. Bagi nindu nabi, sakit kita, labo terdahi temanta. Lanai, Pendeta. Ke rumah sakit ndehereng kita, merincuh kita reh teman-temanta notoken kita, lanai banci. Tapi gia la banci pedempak kita, tapi lit teknologi informasi. Jadi anak-anak panti asuhen pe sange bage. Lit malam konserna. Puji-pujian. Minta malam puji-pujian. Minta dukungen bas kita nari orang tuana. Jadi marilah senina ras turang. Kita enggo leben ngaloken keleng ate e. Sempurna sehat kita ibahan Tuhan, enda pelin-pelin keleng atena. 1 Johanes, pasalnya pasal 4 ayat 16b seh 21, sehken kekelengen. Dibata e kekelengen kap. Enggo leben sialoken kekelengen e. Kekelengen e erbanca kita la mbiar. Jadi bas situasi si bagenda, peturah keleng ate Kristus i bas pusuh, gelah kebiaren e talu. Yesus sanggup menaluken kematen, naluken covid enda pe gampang kal akap Yesus. Tapi butuh proses. Je kita itata tertib, ma bage bi? Ya, Pendeta. Lit protokol nina. Protokol, lit protokol man ikuten, berarti diuji kesabarenta. Kasih itu sabar. Covid enda erbanca terhantam ekonomita, tapi iajar kita murah hati gelah kai? Bagi nindu Galatia 6, si megegeh nampati si la megegeh. Jadi teraktualisasi kerina adi nggit kita membuka diri nandangi Kata Dibata. Jadi bagem, sehat kita kerina perpulungen Tuhan. Ula khawatir, jangan takut. Kasih Kristus itu mengalahkan ketakutenta. Sehat kita kerina, mejuah-juah, karena hati yang gembira adalah obat. Serahken kami man diaken kami. Dibata si masu-masu kata enda ndai, bujur man bandu pendeta kami, iingetken kita i bas PJJ-ta berngi si sendah, tetaplah kita mediate, tetap kita berdiakonia, tetap kita muat bagin i bas dana bage pe i bas totonta, gelah kekelengen si isehken kita e banci lit nanamna man kalak si deban, gelah malem pe ate Tuhan. E maka, masuk kita ku bas persembahen, sibuka kitab ende-endenta 302, man bandu kekelengen kami si ngelakoken PJJ i jabunta sekalak-sekalak, banci pe ipedalanndu persembahen. Diskusinta i bas berngi si sendah lit dua, si pemena, kai nge palasna maka kita nehken kekelengen? Ia, adi penungkunen nomor sada, kai palasna kita nehken kekelengen, tentuna jelas kal ndai i bas 1 Johanes pasal 4 ayatna 19. Kai palasna kita nehken kekelengen? Banci ogekenndu diaken kami ayat 19. 1 Johanes 4 ayat 19 nina, "Kita engkelengi, sebab leben Ia engkelengi kita." Enem. Jadi ia em kuakap palasna si pasna kal me, Pendeta. Iya, inilah dasar kasih ndai. Leben kita enggo ngaloken kekelengen, harus kita sehken kekelengen e. Enggo sigejapken leben kekelengen Dibata e. Pas. E maka penungkunen si peduaken, turiken pelayanen diakonia, kai si perlu sitingkatken i bas PJJ-nta, i bas sektorta sekalak-sekalak. Adi sinen penungkunenna enda, Pendeta, ikataken kamilah lebe i bas perpulungen jabu-jabu kami, pelayanen diakonia kai si perlu itingkatken nina, adi kuakap, adi i bas masa COVID-19 enda, si man tingkatenta, kepekaenta kuakap, Pendeta. Uga kita mediate. Sebab lanai lit dalanta jumpa i bas PJJ. Jadi, i bas WA-ta, peka kita, mediate kita, adi lit temanta si sakit, adi lit temanta si membutuhken penampat, i jem isingetken man banta, ipindoken man banta, gelahna banci kin kita muat bagin i bas totota lah gia. Amin pe lenga banci si besuk, tapi via telepon lah gia banci si teleponi ia, Pendeta. Jadi, adi pelayanan-pelayanan diakonia si man tingkatenken nina, mungkin i bas setiap PJJ berbeda-beda kebutuhan i bas pelayanan diakonianta, tapi si jenda si butuhken kal uga kita memang nehken kekelengen e, sinen min kai si memang betul-betul si ibutuhken teman seninanta i bas PJJ-nta. Misalna bagenda, Pendeta, lit i bas teman perpulungenta, la kin lit pendahinna. Kita mbelang jumata memang membutuhkan tenaga pekerja. Butuh aron. Iya. Jadi labo min kuakap lit salahna si teleponi. O teman, adi la kam lit kesibukenndu, ku jumaku kita ninta. Contoh kecil, me bage dage kandu, Pendeta. Bage. Adi lit usaha-usahanta misalna, tokonta ntah kai, bagenda mungkin anak-anak, mungkin lit setengah waktu lah banci ipake waktuna la full time untuk sekolah. Mungkin adi lit usahanta kecil-kecilan pe, banci sipakeken tenaga anak-anak untuk nampati bapa nande untuk ngisi pulsa dan paket data. E pe kuakap contoh, salah sada contoh kang me, Pendeta. Iya, pelayanan diakoniata memperdiateken sektorta lebe. Iya. Oh, bage. Artina bas situasi genduari, tentuna daring belajar dari rumah, pagi-pagi, setengah wari kubun banci kang nampati dahin-dahin, gelah banci nampati orang tua ka untuk nukur datana. Iya. Bage. E kam hal-hal kecil yang bisa kita lakukan bas sektorta, si tatap temanta sada sektor e, kai banci kubahan. Bukan berarti lanai hanya memberi kita ndi roti ninta, tapi si bere kawil, si bere dalanna. Iya, Pendeta. Gelah ia pe berusaha. Jadi niakap kami bagi penurikenndu ndai, kita harus megermet, iya, mediate, kepekaan dalam situasi bagenda. Sebab enggo lanai kita jumpa. Adi mbarenda stay home, dekahen rumah lanai sidahen. Enda enggo beraktivitas, tapi dalam adaptasi kebiasaan baru, banci untuk bertegur sapa, untuk bertemu pe kita sudah sangat jarang. Biasana kita jumpa PJJ, jumpa kebaktian Minggu, jumpa Moria, ras kegiatan si debanna, enda lanai. Lanai lit. Jadi sipakekenlah kecanggihan teknologi enda meningkatkan pelayanan diakonia i tengah-tengah sektorta. Mediate kita kebutuhan anak-anakta si daring enda gelah ia pe tersampat lit usaha, ya setengah wari kubun banci kam tokoku, iya, ninta. Jadi enda iakap kami sisampatilah, sebab kita idilo guna sisampat-sampaten bagi Galatia 6 ndai, si megegeh nampati si la megegeh. Enda makap kami, bujur. Diskusinta enggo dung, e maka bengket kita ku bas pertoton syafaatta man bandu pendeta kami, ibabaindu. Kekelengen Tuhan, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu, o Tuhan, i bas jam berngi wari enda, perpulungen jabu-jabu kami uga kami nehken kekelengen. La ngenca nehken kekelengen rikut ngaloken kekelengen pe. Ipakeken kami enda kerina guna kemuliaanNdu. Kami la pasif, Tuhan, tapi kami aktif untuk ngelakokenca. Amin gia dalam situasi pandemi enda, bentengilah kami kerina dari wabah, maka kami tetap ndatken kemenangen i bas Kam, o Tuhan. Ertoto pe kami, Bapa, nandangi perpulungen jabu-jabu kami, deba lit denga tatap muka, deba enggo kembali kepada jabu masing-masing, erkiteken perkembangan COVID si terjadi i tengah-tengah perpulungenndu. Tuhan, pedauhlah kerina kebiaren enda. Kasih Tuhan mengalahkan segala ketakutan, e aminken kami. Pasu-pasu Tuhan, kerina keluarga-keluarga si lit i bas perpulungenndu GBKP Berastagi Kota. Bage pe nandangi kerina kemahen Tuhan pertua diaken ras emeritus, pengurus PJJ, pengurus kategorial. Seh pe Tuhan itotoken kami, kerina petugas-petugas ibadah kami, operator live streaming kami, organis kami, kerinana Bapa, serahken kami ku bas tanNdu. Tuhan Yesus, bas ingan enda nari, itotoken kami tetap keluarga pertua emeritus kami, Tigan Joana ras Bolang Joana, bage pe Nande Joana, Bapa Joana ras Olin, ras Karo, semua di dalam perlindungan Tuhan. Tuhan menjauhkan mereka dari segala mara bahaya. Tidak ada roh keputusasaan, tapi Roh Allah menyala-nyala i bas ia. Maka tetap ia semangat, Tuhan, melewati masa pandemik enda. Tuhan, kinijuah-juahen si iberekenNdu. Nora nande Hosi pe semakin Tuhan tambahken kesehatenna, nande Deni beru Ginting, nande Nenni pe Tuhan, bage pe nande Grat beru Ginting. Pertua kami, Bapa Christopher Meliala pe, Tuhan semakin tambahken kerina kesehatan kekelengen kami enda. Tuhan Yesus, i bas persiapen pilkada, pemilihan bupati i bas taneh Karo si malem enda pe, lima calon Tuhan. Tapi kami mau Tuhan campur tangan, berkuasa Kam, kami rindu pemimpin si memang tuhu-tuhu malang man bandu, sebab i je me lit kekelengen. E maka ajari kami berpolitik dengan etika yang baik, dengan santun Tuhan, maka alu bage kekerabaten kami pe la ceda i taneh Karo si malem enda. Tuhan Yesus, diaken kami, petugas operator kami, bage pe pemusik kami rikut ras kemahenNdu si ertugas. Mindo tetap Tuhan si engkawali kegeluhen kami ras seisi jabu kami. Berngi enda pe Bapa, serahken kami geluh kami ku bas tanNdu. Taneh Berastagi enda pe Tuhan erkuasa, dingen persembahen si pepulung kami pe alokenNdu. Sabap reh kami, i bas gelar Tuhan Yesus si enggo ngajari kita ertoto, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni bage pe ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemindu salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si jahat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Selamat malam man banta. Tetap semangat, nehken kekelengen, salam sehat man banta. Mejuah-juah. Tuhan si masu-masu kita.